Xêr selamet. Ma bi xêr apo. Ya bêr wertê sima. Ma bi xêr dayê. Xêr ome selamet. Se kena, hewl a, rind a? Hol a, Allah razî bo. Keyf şima zî hol. Allah to ra kî razî bo. Keyfê ma kî hewl o. Ma kî selametîye derîme. Sima tika nîstero nîya. Tîjî esta, germ o. Allah şikir, hol, zaf hol. Zaf hol o. He, rind. Ma memnun. Memnun ê? He. Apê mi ra kî pers kerîme. Apo, senên a, hewl a, rind a? Hol, Allah razî. Ti senî? Ez kî rind a, Allah to ra kî razî bo. Ummet ra. He. Ummet ra razî. Sima nika tika nîstero nîya, se kenê? Ma ita nistên ro. Oreşîne ra? He. Xo rê oreşîne ra? He. Kotî amey sima? Sima kar kerd, gure kerd to? Wele ma zamanê kerd. Kes ma nêskî. Ewro, ewro. Êr ma nêskî. Ewro bostan, hêga çinê, kar gure çinê? Çin. Çinê. Şî ma bi êr şî binê normal xewitîya. Ha, ti şîya, ti şîya xewitîya? He. Apê mi kî ame? Ap tu o, bese nêkeno. O rene, o renişta gure nîken. Sima çikê jûyînî? Ma toya cîranê yewbînûnî. Ha, sima cîranî, cîranê jûyînî, hene ma? E. Ha. Ti şîya gure. Ez şîya gure. Ewro sodir ke ti usta ra tu çi kar kerd? Mi ra vaz ala. Çi îs kerd? Çi gure kerd? Dîr hak. Ewro, ewro. Êrî. He. Dîr hak karî mi bi, ez şîya unya tira ome ya. He. Böyle çî da dewar ez ome, o gure mi o. Çi kot da dewar, dewar kot o? Dewar ho gome do. Gome der o? He. E, bir mir nêbenî? Ma benî ser soşin. Şane beno ya ti bena, kam beno? Şona ben. Ha. He. To şane gureto? Niye? Ma do piyer. Newete esta? Neweta. Newete çond roj de rey yena sima? Vanê, çond roj de rey newet yena sima, newet? Hot roj, heşt roj. O kadar yena. Ax, ax, ax. De to xo çay kuta zamet ya. Ti kuta zamet. Hey. Saate çond a? Van saate çond a, saate? Saat? Saat yewine 11 deqa vêrena. 11 deqa vêrena. E. Hema ma nimaj ra amey cumî ra. Hona amey sima nemaja. E. Allah qewul kero. Amîn. Allah razî. E, Allah çewkê sima esto qewul kero. Amîn. Xo rûnise, rûnise de de. Rûnise, retsiz meva. E. Apê mi persan o, retsiz o. Pers, pers. Weş, war. Nê kamê nawik? Ay minê. Yê tu yê, yê tu çikê tu esto? Lingê mi alanca omey pa, emser 45 ez şîya esker ome o kadar bîya. Allah Allah. Hala da zan oncena. Allah Allah. E, doktor nêşîya? Zaf şîya. Şîya Ankara, şîya Erzurum, şîya Diyarbakır. Se vanê? E, ma lingê tu ameliyat ke, ona biz minen, biz ameliyat nêkerdo. E, ça ameliyat nêkena? Ya biz minen, nişke daha da bena sakat. Allah Allah, platin mlatin çin o, he? E, xula platin kende bena biz minen ha. Hem daha besi nêkena. La. Ana ma? Apo, ti se vana? Ha, nêvana, va se bira, pers. Nene to nas bikerê, aye ke ma şêr kenê. To va ke namê mi çik o? Namê mi Muhammed. Muhammed. Namê to çik vî? Namê mi Haqî yo. Haqî yo. Evet. Haqî, Ap Haqî, Ap Muhammed. Ap Muhammed. Ap Muhammed kam o? Ala rê tenê xo ser qesey bike. Ti kam a, çik a, çawa? Ez çi qesey bik, va se, ez nêweş o, ez a roniştî yo. Nêweş a, çikê to esto? He? Çikê to esto? Çi nêweşî est? Mîde est, cêr ra ina bel fitiqî est. Allah şifa xêrê to do. Umetê Muhammed. Amîn, amîn. Doktor moxtor nêşîya? Şîya. Îlazû cêna to? Da xeyr çinîk. Xeyr çinî îlazû. Ha. Allah şifa xêrê sima do. Umetê Muhammed. He. Sima ra xatir wazon. Keşê selamunê xo rusnenê. Van kamî, kamê selam rusnenê? Selam. Qejo xor, qejo xor. Qijê to kotî? Arkadaşo xor selam kena. Qijê to kotî? Qijê ma hay İstanbul de, hay Almanya de. Almanya der ê, İstanbul der ê. Yine pêro nere selam. Pêrin selam kena. Aleyküm selam. Ti kamê selam kena? Umetê Muhammedî. Umetê Muhammedî pêro selam kena. Aleyküm selam. Xatir ve sima. Hadi, hadi xatir ve sima. Dayê, xatir ve to. Hadi, xatir ve to.